Imi nekkni tura nettruḥ déjà, les responsables i iruḥen, c'est des centaines de responsables. Muhen irkul ad asen-yeɛfu Rebbi. Atan Ɛmer Budawd mazal yeskerkir, mazal yeskerkir, ur yeǧhid ara, il n'est pas fort. Lɛednan yemmut, Abirkan yemmut, Ṭarza yemmut, Turifal yemmut, mmuten irkul. Mḥemmed Ɛmer yemmut, mmuten irkul, chacun son tour, bennuba. Nekkni, on ne reste pas beaucoup à partir. C'est ça justement que le gouvernement algérien doit agir. Ilaq ad, il va faire attention avant que ce soit trop tard. Déjà, c'est trop tard. Ah, inchallah, on est, neqqar-ak s leqbayel, ṭṭmeɛ yesɛici. Ur yetteffeɣ ara usirem. Non, nekkni, ṭṭmeɛ yesɛici. Tfehmeḍ? Mais quel avenir sɛan les jeunes-agi tura, d acu l'avenir sɛan? La jeunesse n tura ruḥen d tcekkart msakit. Ilaq ad ḥemmlen Lezzayer. Ilaq ad ḥemmlen Lezzayer. Mais on nous a pas aidés pour aimer l'Algérie. Muqel kan tura en parlant de l'histoire d'Algérie. Akka. Il n'y a pas d'histoire en Algérie. L'histoire d'Algérie, elle est fausse. L'histoire d'Algérie, win ur nettsetḥin ara, win yeskiddiben, win iceffun, netta i ixedmen la révolution. Le vrai mujahid ur k-d-iqqar ara xedmeɣ. C'est l'ensemble, on a tous travaillé. Nekkini, moi, personnel, mačči nekk ad d-iniɣ acu xedmeɣ, j'ai des responsables ad d-témoigner pour moi. Annect-agi, yeɛni d amezruy ara d-ihḍer ɣef umezruy. Ulac wara d-ihḍer, d amezruy ara d-yas umezruy ara d-ihḍer ɣef umezruy. Exactement. Fa win umi tehḍer, tas-nni Ayt Mangellat, win umi ḥkiɣ ad d-yeḥku kter. Ayen txedmeḍ kečč, ad d-iniɣ nekk i t-ixedmen. Aql-aɣ newweḍ ar teswiɛt arraw-nneɣ, c'est des bacheliers, ur ssinen acu d 5 juillet, ur ssinen acu d 20 août, ur ssinen acu d Ɛmiruc, acu d Ɛebban Remḍan. C'est pas une histoire, ça. Tameṭṭut, yeɛni texdem yiwen n lwaǧeb-ines meqqer, d tameṭṭut i lweqt-nni i yettɛawanen, i yesseččayen, i yesxiḍin, i yettɛassan lmujahidin ɣef lɛesker. Ad tazat yiwet n temɣart n lbaraka, Massa Ḥaǧ Ɛli, d yiwet n temɣart n lbaraka. Bɣiɣ ad d-teḥkuḍ, yeɛni, amek i tessewwayemt i lmujahidin, amek i sen-tettxiḍim leḥwayeǧ, amek i ten-tettɛassam, ɣas akken i lɛesker n Fransa ttɛassan-ken, sersen-d lḥers fell-akent, ameɛna kunemti tessawḍemt n wakken ad ten-tceččem, u ad sen-txiḍem leḥwayeǧ-nsen, u ad ten-tɛassem ɣef lɛesker akken ur ten-ttwalin ara. Tura, nihni, asmi llan di taddart, nxeddem deg yexxamen, nessewway, nessirid leḥwal-nsen, nettxiḍi leḥwal-nsen, lemtel, nihni tteṭṭfen lɛessa. Ma asmi ffɣen, asmi ḥerṣen awal deg ddnit, 58, 59, ḥerṣen, nuɣal nekkenti s tilawin i ixeddmen di taddart. Nxeddem, kul yiwet d lxedma-ines. Les cotisations, nejmeɛ les cotisations. Nferreq les allocations. Nettawi, nettak la renseignement. Mais iwɛer, bac ad txedmeḍ di lweqt-nni, iwɛer, iwɛer aṭas. Bac ad nẓer. Bac ad nẓer, tikwal nettmeẓra, mi tikwal ḥerṣen-aneɣ ur netteffeɣ ara si tudrin. Ur netteffeɣ ara. D acu, nekkini tura xedmeɣ tabwaṭ di lexla. Ma yili ffɣeɣ, tteffɣeɣ ɣer Leɛrac, tteffɣeɣ ɣer lǧiha-inna Lmaɛtqa, Sidi Ɛli Musa, Amecras, nettmeẓra dinna. Ma yili ur ffiɣeɣ ara, xedmeɣ tabwaṭ di lexla n wuzzal, ɣazeɣ-as di lexla amruj, ṣafi din, ayen yellan din i sen-ttǧaǧǧaɣ. Ur zmireɣ ad ffɣeɣ si taddart, xaṭer ma d aɣ-ssufɣen, taddart tẓerreb akk. Ma aɣ-ssufɣen, ttqaraɛen-aneɣ. Ur netteffeɣ ara. Tenniḍ-d, yeɛni, ttkuṭizin, wid i d-yettmudden akka iṣurdiyen. Hedṛ amek i tettruḥuḍ akka, la lɣaci, yiwen ur t-tessineḍ ara, ad s-tiniḍ ad tefkeḍ, yeɛni, iṣurdiyen i tegrawla, i tura. Non, taddart ttmuddun-d akk. Ttmuddun-d akk, ttmuddun-d irkelli. Ttmuddun-d akk. Win ad d-iṭṭfen mandat ad d-imudd seg-s, win d-iṭṭfen allocation ad d-imudd seg-s. Kul yiwen ayen yesɛa ad d-imudd seg-s. Tfehmeḍ? Bla awal, tfehmeḍ? Ur ttagin ara, yeɛni, di taddart, lɣaci n taddart yeɛṭan ṣṣeḥḥa. D ayen i ɣ-iselken di lweqt-nni. Tfehmeḍ? Xaṭer tella lxawa gar-aneɣ. D lxawa-nni i d aɣ-iselken. Ad nuɣal ar Massa, tameṭṭut n Dda Ɛli, akka. Dda Ɛli Zeɛmum. Dda Ɛli Zeɛmum, mi ara d-nini Dda Ɛli Zeɛmum, yeɛni d tigejdit n tegrawla n 54. Ihedder-ak mi d tameṭṭut-is di tallit-nni, ẓriɣ Dda Ɛli yeqdec, yelḥa. Ihedder-ak, yesɛelm-ikem, teẓriḍ, s wayen i ixeddem? Yesɛelm-iyi, xeddmeɣ akk yid-s. Mi ur neẓri ara akk anwa i ixeddmen, neɣ anwa i ixeddmen, neɣ neẓra belli ttpriparin i tura. Wagi neẓra-t. nezzenz itikiyen, nejmeɛ-d iniɣman, nejmeɛ-d zzit, seg d acu ur nexdim bac ad ssiwḍen s wayes ad d-aɣen leslaḥ. Mais quand même ur ssawḍen ara, ur zmiren ara, ur d-uɣen ara leslaḥ-nni akk i bɣan. Iwɛer lḥal. Iwɛer lḥal, axaṭer ɣlay. Ay adra, yeɛni at taddart akk lɣaci mi kkren akkenni, ẓran lmeqsud, yeɛni wigi kkren akkagina, fehmen lumuṛ ɣef wacu kkren ad ssufɣen Fransa. Nezmer ad d-nini belli at taddart akk ẓran, axaṭer nxeddem akk argaz tameṭṭut. Même asmi di 53-nni, nhegga-yasen s wayes ad xedmen lbumbat. Llan wigad mazal ar tura, nniɣ-asen awit-d Kasir Lmulud akken i nxeddem, neẓẓad, ad nesserɣ iẓuran ilili, ad ten-neẓḍ, xeddmen yes-sen lbumbat. Wi ixeddmen lbumbat-nni i d-yettruḥun ar taddart d Rabeḥ Biṭaṭ akked Qasi Ɛebdellah. Qasi Ɛebdellah mazal-it tura, Biṭaṭ ad t-yerḥem Rebbi. Anga xeddmen lbumbat-nni deg uxxam n Lɛic Ɛmer, nniɣ-asen awit-d tameṭṭut-is, nettat ad d-icehden, nettat i tcehhed lḥaqiq. Deg uxxam-is i xeddmen lbumbat-nni i heggan i 54. I tura, yeɛni, tamurt atan tuɣal-d ar ifassen n warraw-is, tuɣal-d ar Izzayriyen. Lḥemdullah. Amek i tḥulfaḍ iman-im? Lḥemdullah. Ur iḍaɛ ara wayen i neɛteb akk nḥerr-it-id. Ur iḍaɛ ara. Yecta lxir, Rebbi iɛawen-aneɣ. Lweqt-nni, yeɛni, d tilemẓit, yewɛer bakken, yeɛni, ad teffeɣ. 18 n sna, 34 tudrin i deg wadeg ɛaceɣ. Si taddart ar tayeḍ zenzen-aneɣ, neggi-d la Fransa, nbeddel tamurt, aɣawi. Si taddart ar tayeḍ? Si taddart ar tayeḍ. Ma tent-id-ḥesbeɣ mačči d yiwet. Imir, taddart, ma tkecmeḍ akken ar taddart ur kem-ssinen, ur ten-tessineḍ, amek i d... Llan taddart yettreḥben yis-neɣ, qqareɣ Iberquqen, kter xir-sen d taddart ixedmen tura. Mi tudrin tiyaḍ ttewḥacen-aneɣ, ma nruḥ akken ɣur-sen, llan wigad i ɣ-d-yettarran. Tameddit imjuhad xeddmen la réunion deg yiḍ, ttɛawazen fell-aɣ, inna-s ǧǧan tamurt-nsen, ǧǧan ixxamen-nsen, ur d-ruḥent ara akk ad ttrent. Lǧihad. Lweqt, aṭas i nesɛa. Nekkini qqareɣ si lḥebs i rewleɣ nekk. Amek i trewleḍ, yeɛni? Amek i rewleɣ, wwin-aneɣ ɣer lka, bac ur ttruḥun ara yimjuhad ad ččen. Anta lka? Lka Meɣzelmal. Meḥsub tessneḍ Meɣzelmal. Tmurt-nneɣ. Asmi slan yimjuhad, temẓi meẓẓiyeɣ imir-nni, uɣalen ruḥen-d deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, wwin-aneɣ d tikli, si sya Afḍar armi d newweḍ s Iberquqen, yuli wass. Dagi di Tizi n Tlata, au 1er novembre 1954, nesɛa irgazen ɛla mustawa lɛerc-nneɣ, lɛerc n Yiɣil Imula, lɛerc n Ccerfa, lɛerc n At Ɛebdelmumen. Au niveau la commune-nneɣ, imi ulac la commune, c'est une centre municipal de Tizi n Tlata, la commune-nneɣ lḥaqiqiya, c'est Draɛ Lmizan. Au niveau de Draɛ Lmizan, wigad d-ikkren ad xedmen ṣṣura, kkren-d xemsa yergazen, ce sont des colonels i xemsa, le colonel Waɛmran, Ɛli Mellaḥ, Lkrim Belqasem, Ṣerḥen Zeɛmum, ad ten-irḥem Rebbi, wala Hlil Sliman-agi Awaḍi. Au 1er novembre 54, mi xedmen un congrès en 53, umbeɛd xelqen-d le Front de Libération Nationale a unifié le peuple algérien pour préparation de la guerre de novembre 54. En 1954, dagi la commune-nneɣ nesɛa un groupe de 22 militaires. Tura si les 22-agi, 20 ad ten-irḥem Rebbi, ggran-aneɣ tura sin d lḥeyyin. Yegra-aneɣ Kasir Lmulud, yegra-aneɣ Ben Caɛban Muḥ Akli. U ferqen lxedma en 1954, ferqen lxedma organisation civile du FLN et l'armée de libération nationale. Mɛawanen, u mi faqen bac ad tdéclencher minuit 1er novembre 54, il y avait 47 points d'action armée à l'échelle nationale. U nekkni la commune-agi-nneɣ n Draɛ Lmizan à l'époque, il y a des actions armées, yella Mkira, Tizi Ɣennif, Draɛ Lmizan, dagi d Tizi n Tlata. Mi xedmen la proclamation, la déclaration du 1er novembre 1954, il y avait le colonel Ouamran, époux de le journaliste Laïchaoui Mohamed, militant d'Alger, wwin-t-id ar dagi la commune de Tizi n Tlata, ar Siɣil Imula, pour la dactylographier la proclamation de novembre 1954 pour le déclenchement de l'action armée 1er novembre 54. Asmi t-id-wwin d'Alger, yexdem-itt deg Iɣil Imula, c'est le choix du journaliste, parce que le journaliste-nni yextar, yenna-yas ad iyi-tawim ar taddart deg wayeg tella trisiti, deg wayeg tella la sécurité des militants. Et puis, i d-wwin ar Iɣil Imula, elle était dactylographiée deg uxxam n Ben Remḍan, Ɛumar, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yemmut. Une fois il a fini le tirage s l'uranium-agi, alcool, deg uxxam n Rabeḥ At Ɛli, Iddir Rabeḥ. Une fois d-nejmaɛen dagi deg unnar amellal, abrid-agi yettruḥun s At Bubaddu, les militants akk de la région. Une fois d imir-nni, wwin des ballots, des rames de proclamation bac ad ten-wezzɛen à l'échelle nationale. Une fois d ccɛeb-agi-nneɣ, dagi di la commune Tizi n Tlata-agi-nneɣ, llan les militants du FLN, llan ma deg At Ɛebd Mumen, ma di Ccerfa, ma deg Iɣil Imula, ce sont des civils, militants du Front de Libération Nationale, ur nesɛi wigad yekkren ad xedmen l'action armée, ce sont les membres de l'Armée de Libération Nationale. Dagi Tizi n Tlata xedmen une action armée à 1 heure du matin, 1h10 du matin. Ɛeddan-d ad ɛeddin, une fois d-illa ccambiṭ, qqaren-as Cayeb Lacwat Si Belqasem, ad t-yerḥem Ṛebbi, tura yemmut. Illa, c'est un gardien de paix. Il est payé par l'Amicale des commerçants. Dagi Tizi n Tlata, il n'est pas payé par la France, neɣ ad d-yini d ccambiṭ, il est à déclarer à la sécurité sociale, non. Il est payé par l'Amicale des commerçants. Deg wagi tectarek, tettekka l'APCNS, le centre municipal Tizi n Tlata, les Bacaga, les caïds et les élus, l'époque-nni centre municipal, rnu les commerçants, mačči aṭas les commerçants i yellan. L'année 1959, l'opération Jumelle, elle a été durée du 6 janvier 59 jusqu'au 18 janvier 1959. Dagi ar ɣur-neɣ, il y a 19 à l'époque-nni, il y a la bataille, qqaren-as la bataille n Ferzel, il y a la bataille Agatha Tniri. Gar Umecras, la commune Tizi n Tlata-agi-nneɣ. Il y avait les batailles n At Sidi Ɛli Bunab, n At Ɛekkuren, n At Ɛeẓẓugen, Mizrana. U tella la plus grande, grande, grande bataille de l'opération Jumelle, teẓriḍ yagi ɣir Lbir, di la commune Oued Yeḥya Moussa. Ça a été duré du 6 janvier 59 au 18 janvier 1959. La première compagnie et le bataillon du capitaine Grazi, à 8 heures du matin, il est anéanti. Il y a le 18 mars, à 10 heures, il y a la délégation du GPRA, elle est conduite par Krim Belkacem, ils étaient à six. Mlalen avion, la délégation française toujours à six. Nejmaɛ, mlalen avion. À 10 heures du matin, ils ont signé l'accord d'Évian. À minuit, le général de Gaulle, ixdem une déclaration de cessez-le-feu. À minuit. Umbeɛd, Yusef Ben Xedda, à minuit 20, après la déclaration du cessez-le-feu du général de Gaulle, ixdem la déclaration de cessez-le-feu. À l'époque-nni, nekk iman-iw tuɣ lḥal di taddart n Krim Belqasem di Ẓraysa. Alors, dinna nréfugié, nečča imensi, il y avait le chef de région, Ayt Mehdi Meqqran, il y avait le lieutenant zonal, ahan tura il est secrétaire général de l'Organisation nationale des Moudjahidines, Achour Mohamed Remḍan. Di Tizi Ouzou, il y a le chef de secteur, les sergents-chefs militaires, llan au total di 17 yid-neɣ. Yerna mi nesla i la déclaration-nni, nnan-as ur netteffeɣ ara. Ad nréfugié, neqqim. Neqqim, taṣebḥit, neɛya, neṭṭes, ur nerri ara ula d lɛessa. Umbeɛd imir-nni, il y avait des avions, qqaren-asen les Piper Cub, rnu les hélicoptères, umbeɛd ad ttlargin des coupons réponse, des coupons de cessez-le-feu. Lferḥ, nefreḥ s l'indépendance. Malheureusement, l'indépendance, am akken qqaren akken yura Ferḥat Ɛebbas, c'est une indépendance confisquée. Axaṭer mačči d wigad ixedmen, wigad iɛetben i iɣelten. Le mérite n'a pas été, la récompense n'a pas été au mérite. Mais lḥemdullah. Nelḥa-d ar ass-agi, tura tɛedda syagi truḥ. Tura la jeunesse-agi ilaq ad fehmen, ilaq ad ɣren. D'abord ilaq ad as-inin leqraya diri-tt neɣ ma ɣreɣ neɣ kada. Ur ttruḥun ara, ilaq ad ɣren, ilaq ad fehmen, axaṭer leǧnas, s wayes myifen leǧnas, s wayes myifen lɛibad, myifen s lxedma, myifen s leqraya. Ukan mačči s leqraya, acimi ɣ-dduminin Iṛumyen? S leqraya s wayes i ɣ-dduminin. Nekkni ass-agi, ccɛeb-agi ilaq ad iɣer, ilaq ad imotivi, ilaq ad yesɛu une motivation. Ilaq ad iḥemmel tamurt. Ma ur tḥemmleḍ tamurt-ik, acu n tmurt ad k-iḥemmlen? D ṣṣeḥ, Ur ilaq ara, yeɛni, beɛd annect-agi iseggasen, ad ilin wigad mazal werɛad, yeɛni, sɛan lḥeqq-nsen. Walakin, akken nesla ar baɛḍ n yemdanen iqdimen, mazal deg imukan, balak ṭurften cwiya, wigad ur nesɛi ara encore lḥuquq-nsen akken ilzem lḥal. Ula la xedmen. Icebbeɛ Rebbi, Lina, i ɣriɣ di lǧarida, lwazir s yiman-is, ini-as d ṣṣeḥ, ini-as neḥbes, ini-as walakin ma yella win illan ḥaqiqaten, yeɛni, ixdem, yesɛa ttbut iṣeḥḥan, aql-aɣ mustaɛeddin, yeɛni, ad nedres, yeɛni, lmilef-ines, tamsalt-ines, yeɛni, bad ma t-idres, biṭabɛ ad s-ifk lḥuquq-ines. Tagnit yettufarṣen sɣur imḍebbren n tɣiwant akken ad kecmen ɣer uxxam ajdid n tɣiwant. Aya yella-d s tilin n waṭas n yimḍebbren n wasun n tɣiwant akked wid n ugezdu n Tizi Uzzu. Akken daɣen tagnit n usmekti n tegrawla tettufaṛes akken ad yili unejmuɛ d ixeddamen n tɣiwant. Akken ad d-yili wawal ɣef yisenfaren d wahil i d-thegga tɣiwant d yimḍebbren-ines. Monsieur le Président, s'il vous plaît, il faut d'abord poser la question à la mariée, est-ce qu'elle l'accepte comme époux ? Donc, ad d-iniɣ mebruk ɛlikum. Imi nekkni tura, nettruḥ déjà ḥakim les responsables i iruḥen. C'est des centaines de responsables. Muhend irkul ad fell-asen-yeɛfu Rebbi. Atan Ɛmer Budawd mazal yeskerkir, kan mazal yeskerkir, ur yeǧhid ara, il n'est pas fort. Lɛednan-nni yemmut, Abirkan yemmut, Ṭarza yemmut, Turifal yemmut, mmuten irkul. Mḥemmed Mɛemmer yemmut, mmuten irkul, chacun son tour, bennuba. Nekkni, on ne reste pas beaucoup à partir. C'est ça justement que le gouvernement algérien doit agir. Ilaq ad, il va faire attention avant que ça soit trop tard. Déjà, c'est... Imi nekkni tura, nettruḥ déjà ḥakim les responsables i iruḥen. C'est des centaines de responsables. Muhend irkul ad fell-asen-yeɛfu Rebbi. Atan Ɛmer Budawd mazal yeskerkir, kan mazal yeskerkir, ur yeǧhid ara, il n'est pas fort. Lɛednan-nni yemmut, Abirkan yemmut, Ṭarza yemmut, Turifal yemmut, mmuten irkul. Mḥemmed Mɛemmer yemmut, mmuten irkul, chacun son tour, bennuba. Nekkni, on ne reste pas beaucoup à partir. C'est ça justement que le gouvernement algérien doit agir. Ilaq ad, il va faire attention avant que ça soit trop tard. Déjà, c'est trop tard. Ah, inchallah, on est, neqqar-ak s leqbayel, ṭṭmeɛ yesɛici. Yetteffeɣ ara usirem. Non, nekkni, ṭṭmeɛ yesɛici. Tfehmeḍ? Mais quel avenir sɛan les jeunes-agi, ini-d acu l'avenir sɛan. La jeunesse n tura ruḥen di tcekkart msakit. Ilaq ad ḥemmlen Lezzayer. Ilaq ad ḥemmlen Lezzayer. Mais on nous a pas aidés pour aimer l'Algérie. Muqel kan tura en parlant de l'histoire d'Algérie. Akka. Il n'y a pas d'histoire en Algérie. L'histoire d'Algérie, elle est fausse. L'histoire d'Algérie, win ur nettsetḥin ara, win yeskiddiben, win iceffun, netta i ixedmen la révolution. Le vrai mujahid ur k-d-iqqar ara xedmeɣ. C'est l'ensemble, on a tous travaillé. Nekkini, moi, personnel, mačči nekk ad d-iniɣ acu xedmeɣ, j'ai des responsables ad d-témoigner pour moi. Annect-agi, yeɛni d amezruy ara d-ihḍer ɣef umezruy. Ulac wara d-ihḍer, d amezruy ad d-yas umezruy ara d-ihḍer ɣef umezruy. Exactement. Fa win umi tehḍer, tas-in Ayt Mangellat, win umi ḥkiɣ ad d-yeḥku kter. Ayen txedmeḍ kečč, ad d-iniɣ nekk i t-ixedmen. Aql-aɣ newweḍ ar teswiɛt arraw-nneɣ, c'est des bacheliers, ur ssinen acu d 5 juillet, ur ssinen le 20 août, ur ssinen acu d Ɛmiruc, acu d Ɛebban Remḍan. C'est pas une histoire, ça. Tameṭṭut, yeɛni texdem yiwen n lwaǧeb-ines meqqer, d tameṭṭut i lweqt-nni i yettɛawanen, i yesseččayen, i yesxiḍin, i yettɛassan lmujahidin ɣef lɛesker. Ad tazat yiwet n temɣart n lbaraka, Massa Ḥaǧ Ɛli, d yiwet n temɣart n lbaraka, bɣiɣ ad teḥkuḍ, yeɛni, amek i tessewwayem i lmujahidin, amek i sen-tettxiḍim leḥwayeǧ, amek i ten-tettɛassam, ɣas akken i lɛesker n Fransa ttɛassan-ken, sersen-d lḥers fell-akent, ameɛna kunemti tessawḍemt n wakken ad ten-teččem, u ad sen-txiḍem leḥwayeǧ-nsen, u ad ten-tɛassem ɣef lɛesker akken ur ten-ttwalin ara. Tura, nihni, asmi llan di taddart, nxeddem deg yexxamen, nessewway, nessirid leḥwal-nsen, nettxiḍi leḥwal-nsen, lemtel, nihni tteṭṭfen lɛessa. Ma asmi ffɣen, asmi ḥerṣen awal deg ddnit, 58, 59, ḥerṣen, nuɣal nekkenti s tilawin i ixeddmen di taddart. Nxeddem, kul yiwet d lxedma-ines. Les cotisations, nejmeɛ les cotisations. Nferreq les allocations. Nettawi, nettak la renseignement. Mais iwɛer, bac ad txedmeḍ di lweqt-nni, iwɛer, iwɛer aṭas. Bac ad nẓer. Bac ad nẓer, tikwal nettmeẓra, mi tikwal ḥerṣen-aneɣ ur netteffeɣ ara si tudrin. Ur netteffeɣ ara. D acu, nekkini tura xedmeɣ tabwaṭ di lexla. Ma yili ffɣeɣ, tteffɣeɣ ɣer leɛrac, tteffɣeɣ ɣer lǧiha. Yeɛni, deg yiwet n tzeqqa akkenni, anda d-grent tiɣri, ama i uselway n tɣiwant, ama i wid teɛna temsalt, wakken ad tent-ɛiwnen. Kečč d imḍebber amezwaru n tɣiwant, acu twalaḍ ad txedmeḍ dɣa i tullas-agi? Tura, au niveau du sport, nous avons dagi di tɣiwant-nneɣ snat les associations i iqeddcen s waṭas, nihti d-iḍehren gar les associations akk tiyaḍ, c'est bien le MCA n At Ɛebdelmumen akked l'équipe n Djiddu Tizi n Tlata. Donc, teẓriḍ-d l'équipe n Djiddu-agi Tizi n Tlata, effectivement, d tullas i d-iḍehren s waṭas di lxedma-nsent, di